Basta è che quando ti chiamo non stai più rispondi Fai una canna che così ci passa Questa cazzatura non ci fa parlare Tu ti guardi senza dire nulla Ce l'hai scritto in faccia che sei presa male Ma io per te morirei Per te morirei Senza pensarci due volte tu lo sai che lo farei Non puoi stare tranquillo quando non so dove sei Non mi troverò che non dirà la stessa cosa con lei Che se ti dico vai via Per la mancanta lascia un messaggio in segreteria Dimmi che sono un bastardo che non mi sei più mia Si come tutte le volte io ti spazio le porte Dopo ti spazio più forte perché Ma stai mi dice la gama manca E quando te pensano tu mi affoga si sto sommando E le due di pasta che non mi dice la pasta E quando da volte chiamo non stai mi spune Ma quando mi santo Vederti che mi manca Mi senti Questo che ha fatto tu raccordo con l'R8 è passato a 200 all'ora ma è sorpassato guardate che ha fatto guarda che ha fatto con questa macchina questo guarda questo li pensi che lo stanno da tutte no è morto no porco dio questo è morto no porco dio questo è morto no cazzo è morto è morto no è morto guardate che ha fatto vedo che questo sta tutto trampato questo sta tutto trampato cianna piano coglione guardate chi ha fatto mamma mia ragazzi una cosa brutta oh grazie